Imam Mahdi pun memerangi Dajjal, pasukan Dajjal banyak yang terbunuh, yang surah likur sampai unan. Olehnya Dajjal han mati di jilau. Sebab memang kan bak Nabi, bak Imam Mahdi mati Dajjalnya adalah bak jaro Nabi Isa teman. Sehingga sampai turun Nabi Isa. Batai turun Nabi Isa teman, kalau turun Nabi Isa dan Nabi Isa membawa syariat Nabi Muhammad. Kan syariat draw artinya syariat Nabi Muhammad bertimbul kembali, disampaikan kembali. Jadi kena pegang ijma' para ulama memang bahawa sungguh Nabi Isa itu mengikut syariat Nabi Muhammad, yakni syariat Nabi kita. Tiada ia mempunyai syariat sendirinya. Kan syariat draw kan syariat lain yang keputuri ke umat bawatanya, yang istiqlal. Mana istiqlal terasing, syariat lain nyokon kena pegang pada ketika turunnya. Artinya tiada ia dengan mempunyai syariat sendirinya yang istiqlal pada ketika turunnya. Kelah Nabi Isa wadah gedreng sehingga syariat drog yang terasing, yang goknya disampaikan syariat tersebut kepadanya yang kel. Tapi kebangkit syariat Nabi Muhammad hit. Karena bahwa Isa alaihissalam tiada mengurang ia pada, karena bahwa Isa alaihissalam tiada mengurang ia pada martabat ijtihad mutlak, pada martabat ijtihad mutlak. Karena awat geba syariat Nabi Muhammad juga gonya hana kurung derajat gesit bahwa beliau adalah juga jadi pengijtihad yang mutlak secara umum. Artinya gonya kan ikut go kedebayang wadah kamana seolah-olah gonya ikut go kan ikut syariat Nabi Muhammad nya. Syariat Nabi Muhammad ikut. Pigotnya hana ikut satu-satu mazhab biasalah. Hana ikut mazhab Syafi'i, hana ikut mazhabnya mazhab Jahana. Pokoknya memang agama yang dari Nabi Muhammad laju. Kiban nyangke lagi yang kan balik Nabi tiada mengurang ia daripada martabat ijtihad mutlak. Hana kurang dari lagi martabat mujtahid yang mutlak. Karena memang goknya adalah ikut langsung syariat Nabi Muhammad. Dan tempat mengambil dalil ia akan segala hukum itu daripada Quran dan hadis sunnah. Nya langsung maju. Karena urang hayu pandai teman, ya kan? Sebab memang dari hidayah dari Al-Quran dan dari hadis. Mesti nak ikut mazhab draw ke mazhab draw, tapi ikut Nabi Muhammad dari Al-Quran dan dari hadis. Tidak mengikut satu-satu mazhab. Sebab mazhab-mazhab nyandung pandai Nabi teman. Ya kan, para ulama kan. Sedangkan Nabi Isa agaknya kan sirah Rasul. Sirah Rasul teman menyampaikan agama Nabi Muhammad sih. Dan pada setengah daripada asar hadis dagan laju bahwa sanya Nabi Isa itu berkawin ia dan beranak baginya supaya tahke mengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waktu Nabi Isa tinggal kena yang kenya Nabi Isa baru na pernikahan dan na keturunan nanik gesit kepulih Allah kepegat menan supaya pasti Nabi Isa itu adalah mengikut Nabi Muhammad, supaya tahke mengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi peradaannya pegang trip hino na keturunan gitu. Ada Nabi Isa kau ni gak angkat oleh Allah Taala ulangin umul hepluh lehetun kan. Nya lagi sampai yang lagi hepluh lehetun tak terus tinggal. Nya lagi nya. Duda angke berupa udip leh itu nya baru kawin. Nabi Isa kah hana kawin ke? Hana nikah ke? Hana pernikahan, hana keluarga, hana keturunan lom. Sehingga tu mau tak getrun sehingga baru. Maka cukup trip berselang mulai dari Nabi Isa. Dari Nabi Isa ke Nabi Muhammad sekitaran 5 ataupun 600 tahun. Cuman nyo kasih ribe pertuh kapadikna kah? Kemudian mati ia. Ya, Nabi Isa tinggal nak keturunan sip dan kemudian wafat Nabi Isa dan ditanamkan pada raudhah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di mana Nabi Isa itu dikebumikan, yaitu di raudhah di samping kubur Nabi. Sahabat lagi nak berah cerita dalam dalail khairat di samping kubur Nabi mantang lek sabah kubur tu inan. Yang kehinan tinggal kubur Nabi Isa, samping kubur Nabi. Samping kubur Nabi kan kubur Abu Bakar dan Sayyidina Umar. Yang tinggal lek sabah tu yang kehinan Nabi Isa.
dalam raudhah. Yang baru pada kalian ke mana? Dalam akhirat lagi cerita yang tentang kok jahilan. Dan ditanamkan pada raudhah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bermula manusia pada zamannya, waktu itu Nabi Isa tengok keadaan manusia yaitu di dalam aman, sangat aman, sangat sentosa, sangat luar biasa lah kehidupan bawatannya dan kemurahan. Dalam keadaan aman dan juga dalam kemurahan, mudah segala perkara, segala urusan mudah, murah. Murahnya murah segi rezeki, dupu mudah. Riwayat Muslim bahwasanya dikata orang, bagi bumi tumbuh olehmu akan kayu engkau, bagi auliaku maka memakan oleh laki-laki yang kuat daripada buah delima, dan bernaung mereka itu dengan kulitnya, dan memberi berkat oleh Allah Ta'ala pada laban. Ini guna pegah bagaimana kira-kira gambaran kemudahan udip manusia bawatannya, yaitu ada riwayat Muslim bahwasanya dikata orang, bagi bumi tumbuh olehmu akan buah kayu engkau, bagi auliaku maka memakan dan memakan oleh laki-laki yang kuat daripada buah delima, dan bernaung mereka itu dengan kulitnya. Yang kena pegah ubi'na jid ipajuh le urang karena kajadat hai ipajuh, sehingga seolah-olah kan tergedi tacok kulit je terpegat jadi atap. Jadi atap hajat bernaung kan ke bubung yang di nan ukurannya kan kod jai berarti tak baju. Nabi pakan karena memang jadat hat murah makmu dat. Sampai-sampainya kelakinya model seolah-olah lagi gekun tumbuhlah kayu sehingga timuh dumba bak kaya, timuh dum buah-buahan, luar biasa. Dan memberi berkat oleh Allah Ta'ala pada laban, hingga bahwa satu unta diperah memadai ia akan beberapa jamaah yang banyak. Punya unta, bagaimana model susu yang dapat dihasilkan dari sabah-sabah unta? Nya sabah-sabah jamaah jib. Sabah jamaah yang lu jadi dina ukuran. Nya guna pegang diknan murah. Diknan luar biasa, rezeki melimpah ruah tanpa batas. Masa tu Nabi Isa tengok. Sangat banyak daripada manusia, dan jatuh aman di dalam zamannya hingga kibar model kenyamanan udip, keamanan, tentram, ada mangat, hingga bersama-sama cari makan harimau serta unta. Ini lagi berhalikut, ini kamu ulang halikut berkata kata mesti tergedi unta pajuh makanan hinaan mencari rumput ini, ada harimau-harimau je bersahabat dengan unta. Padahal ini pandai yang untanya kempen rimau, lagi limau kempen rimau, kambing kempen rimau, tapi ini sama-sama jid mencari makanan, sama-sama jid duduk jid sama-sama. Tak nyudik nan tenang bak watanya. Dan harimau serta lembu, menyebutnya harimau serta unta, dan harimau namrun, namrun harimau sip serta lembu, jenis rimung kan le model kan. Nyo rimung nyo jin imen dengan lembu, dan harimau nyo model rimung sih tapi bunuh harimau serta unta, dan harimau namrun serta lembu, dan harimau akrun serta kambing. Nyo jenis harimau li rimung ke le ji le model rimung kena pegahnya yang mufhum budaya putra yang kena pegah, yang kena pegah bahawa rimung jid udip dengan unta, dengan lembu, dengan kambing, dan bermain kanak-kanak dengan ular. Anak-anak mit yang cek-cek jik mek ngengau le. Yang di Al-Quran tidak berpisah, memang bersahabat luar biasa. Luar biasanya masa udip waktu masa tu Nabi Isa tengok. Dan tiada mengena bahaya oleh salah seorang daripada mereka itu. Hanya hana kena bahaya, hana masalah ini. Salah siro daripada mereka itu, artinya binatang-binatang tersebut tidak membahayakan bagi kehidupan manusia. Dan terserah segala pekerjaan daripada Mahdi, dan terserah segala pekerjaan daripada Mahdi. Walaupun waktunya Nabi Isa katren, tapi yang jadi raja tetap Imam Mahdi. Betul. Maksudnya terserah segala pekerjaan, segala urusan keputusan bak raja, yang jadi raja Imam Mahdi. Sebab waktu kalau Nabi Isa ke Imam Mahdi yang jadi khalifah, mentigom dunia bawa katanya, sehingga urung berbaiat kepada Imam Mahdi. Ya Imam Mahdi raja bawa katanya agaknya.
Dan kata Nabi Isa mantengoknya ambil salah. Karena di penghujung Imam Mahdi hinan kata Nabi Isa. Kalau kita lihat Imam Mahdi 40 tahun hinan gumau. Nabi Isa 40 tahun. 80 tahunan ke atas setelah Imam Mahdi nyan terus Nabi Isa. Sehingga mantang musapat dua ke sekitaran masa kabek takkan 10 tahun khilaf sekurang ataupun 7 ataupun 5 kemudian dia dekat ke orang merepak musapat dengan Nabi Isa, musapat dengan Nabi Isa Imam Mahdi, iaitu sekitaran 5, 7 atau sekurang tahun ya benar. Cuma kan agak trip sebab cut baik takkan nilai 7 ataupun sekurang 5 tahun mantang. Jadi ke mantang trip sih menyertanya sama periodenya mantang musapat dua kanya baru wafat Imam Mahdi. Dan adalah Mahdi, ya Mahdi artinya Imam Mahdi serta Ashabul Kahfi itu bermula mereka itu daripada mengikut Mahdi. Ashabul Kahfi ke kena ini ku Ashabul Kahfi zaman ana pandai tu malam zaman kagak kalau ke wafat oleh Allah Taala. Bermula Mahdan adalah Mahdi serta Ashabul Kahfi itu yang bermula mereka itu daripada pengikut Mahdi itu. Pengikut Mahdi itu Ashabul Kahfi boleh jadi iaitu orang yang sekitaran Ashabul Kahfi. Boleh jadi lagi kan maksudnya baik terbayang tilai Ashabul Kahfi zaman ke pudip dalam Allah Taala hana baik menang. Sebab hana likah nak lihat pudip orang tu udip dalam Allah Taala. Orang kalau meninggal itu kan pudip dalam Allah Taala untuk udip hana yang baik. Jadi yang perlu tanda perhatian yang ke berarti orang yang tinggal hinan ataupun para wali Allah semuanya itu mengikut Imam Mahdi daripada jumlah mengikut akan Isa. Nyan hai ikut Imam Mahdi yang sebenarnya juga mengikut Nabi Isa ti besalah. Mengikut Nabi Isa ti. Walaupun kedai segala urusan di tangan Imam Mahdi iaitu karena agaknya jadi khalifah, agaknya jadi sultan ataupun raja. Tapi yang sebenarnya ikut Nabi Isa ti. Nya pertih lagi ulama dengan umara. Ulama dengan umara raja. Ulama guru alim cuma ada raja tapi walaupun segala urusan bapaknya tentang kekuasaan tapi agaknya kan ulama ti yang ikut. Nya menanti masa Nabi Isa teman. Walaupun Imam Mahdi yang jadi raja yang sebenarnya mengikut Nabi Isa dan sembahyang Nabi Isa di belakang Mahdi akan sebagai sembahyang subuh yang waktu turun pun karena subuh waktu subuh yang turun dan juga yang jadi imam ini so Imam Mahdi gua kan sembahyang Nabi Isa di belakang Mahdi akan sebagai sembahyang subuh dan yang demikian itu tiada memberi cedera pada martabat nubuwahnya. Imam Mahdi Nabi Isa diikut Imam Mahdi juga cacat cedera derajat Nabi Isa. Tetap Nabi Isa sirah Nabi sahabat raya derajat Nabi Isa. Nabi Isa itu Rasul adapun Nabi cuma lagi Imam Mahdi agaknya kan Nabi agaknya wali Allah keturunan Nabi Muhammad dan menyerulah Mahdi bagi Nabi Isa akan segala pekerjaan dan menyerulah Mahdi bagi Isa akan segala pekerjaan. Artinya Imam Mahdi walaupun kedih diperintahkan Nabi Isa dalam urusan segala hal bukan berarti tinggi derajat Imam Mahdi betul tetap tinggi derajat Nabi Isa karena beliau seorang rasul. Walaupun tanya kan dia pegah Nabi Isa itu kan dia yakini Nabi Isa itu nabi penutup segala rasul bukan. Karena agaknya hadir dalam kena kan sebagai penutup segala nabi. Nah hikmah yang paling raya untuk pakal oleh Allah Taala Nabi Isa kebuka lagannya. Nabi lain tak boleh kerja sih untuk nah hikmah ni. Pakal matang kepudip minta orangnya Nabi Isa sehingga keputran dalam kena. Dan membunuh ia akan Dajjal, ia Isa. Yang poh Dajjal adalah Nabi Isa. Dan mati Mahdi di dalam negeri Baitul Maqdis. Artinya Imam Mahdi wafat ke di Baitul Maqdis. Memangnya hai peperangan kan dan Imam Mahdi juga memerintah Nabi Isa untuk membunuh Dajjal dan memang mati Dajjal itu di tangan Nabi Isa dan wafat Imam Mahdi pula di Baitul Maqdis dan beratur segala pekerjaan sekaliannya bagi Isa. Oleh wafat Imam Mahdi segala urusan berpindah kepada Nabi Isa dan diam ia dalam bumi kemudian daripada turunnya 40 tahun
Jadi tinggal di bumi Nabi Isa setelah turun ke bumi, iaitu selama 40 tahun. Nah, Imam Mahdi 40 tahun dalam bumi, Nabi Isa juga 40 tahun. Kemudian mati ia, waktu yang wafat. Kemudian wafatlah Nabi Isa dan sembahyang atasnya oleh segala muslimun. Ya, dan sembahyang jenazah ke Nabi Isa li seluruh umat Islam. Dan hikmah pada turun Nabi Isa tiada lainnya, nyo dan berasanya. Pakai Nabi Isa yang nalaganya kebuka oleh Allah dan keputran dalam kena ubumo ke Nabi yang lain. Tiada lainnya daripada segala anbiya, daripada segala nabi-nabi, karena hendak menolak atas Yahudi pada sangka mereka itu telah membunuh oleh mereka itu akan dia, maka menyatakan Allah Ta'ala akan dusta. Sebab awak Yahudi bukan kali salib Nabi Isa kan? Padahal yang sulit kena dalam Quran ayat bahawa hana kena ke walakin syubbiha lahum, tetapi Allah Ta'ala nepeserupa Nabi Isa dengan mereka, bukan mereka telah membunuh Nabi Isa, gerobahi sehingga Nabi Isa bikin Nabi Isa awaknya ipoh dan disalib. Yang ipoh awaknya dia salib lawaknya adalah bukan Nabi Isa. Nyukunyo hikmah sehingga keputran oleh Allah Ta'ala Nabi Isa gena pelemah yang bahawa Nabi Isa itu tidak disalib dan Nabi Isa itu tidak dibunuh. Maka menyatakan Allah Ta'ala akan dusta mereka. Jadi nyukunyo hikmah li Allah Ta'ala gena pelemah bahawa tuduhan mereka itu telah membunuh Isa itu semuanya adalah palsu. Wallahu alam, Allah yang lebih mengetahui. Tak lanjut juga, sambung lom. Fasal pada menyatakan keluar Ya'jud wa Ma'jud. Sambung maju ahli Nabi Isa teman nyo keluar Jud Ma'jud. Hana gepegah ahli sebenarnya. Itanya wajib tak imani nak keluar Ya'jud wa Ma'jud. Berarti waktu gatu mana berarti Jud Ma'jud hadirnya setelah Nabi Isa. Kan kalau dente sih. Kadang-kadang si ilikut ini pun nak gepegah geprang le Imam Mahdi Ya'jud. Hana ke gepegah ilikut cerita Imam Mahdi kahana jikat kahana singgung geprang Jud wa Ma'jud. Sang hana yang setingat tu. Cuman zaman pajan kayak kan keluar Ya'jud wa Ma'jud. Tak kala nilai ini. Apakah sebelum Nabi Isa ataupun setelah Nabi Isa? Kata setengah ulama bahwasanya adalah Ya'jud wa Ma'jud. Nyan Ya'jud wa Ma'jud nyan ken Dajjal ngejih lain. Munyo Dajjal yang kemudian Dajjal ini uji siroi pasukan kita ramai. Sedangkan Ya'jud wa Ma'jud iji siji Ya'jud wa Ma'jud nani ramai diji. Jarat had iji. Nyan Ya'jud wa Ma'jud kemudian daripada anak cucu, anak Yafis, anak Nuh, anak cucu daripada anak Yafis, Yafis daripada anak Nabi Nuh. Dan Nabi Nuh kena pada dua anak ke yang melahirkan keturunan-keturunan kan, yang melahirkan keturunan. Dan adalah kediaman mereka itu pada pihak negeri Rum, di mana kumpulan Jud Ma'judnya di negeri Rum. Rumnya kan Romawi orangnya kan, negeri Rum. Ke pokoknya ialah negeri Rum lagi ke bahino. Maka daripada banyak mereka itu, karena jihjai datang, tiada seorang jua pun mengetahui dia, melainkan Allah jual. Dina jai jadat tak sehingga hendak seorang tudin, Allah yang tudin. Kejijikan sirawai. Dan tiada mati seorang dari mereka itu, melainkan apabila beranak ia 1000 anak baru mati. Menyatakan hanjan tak keturunan kadang-kadang kami meninggal kan, tanya manusia. Jadi manusia sih jenis manusia sih. Tapi jangan mati sabah keturunan nilai yang yaitu, melainkan karena keturunan-keturunan uyuk sampai tok 1000. Memang cukup jai. Kok jai 1000? Itu yang hanjan tok baca cucu dari tanya anak cucu, kadang cucu merupa mana anak merupa kadang orang lahir anak tak mati katanya. Diji 1000 bah keturunan baru mati itu. 1000 bah keturunan cukup jai, 1000 bah keturunan le baru mati yang dasar ayat itu. Yang ban. Cerita dalam tafsir tentang Ya'jud wa Ma'jud mana sik kebegahan. Jud wa Ma'jud Ya'jud wa Ma'jud. Iaitu han mati lagi melainkan setelah dia melihat keturunannya 1000. Dan adalah mereka itu pergi daripada negerinya ke negeri yang lain.
ijih but dari Sabah Nanggro ke Nanggro yang lain, daripada Sabah Nanggro ke Nanggro yang lain. Maka bak watenya ni jamu nilai keadaan jih menan. Maka tak kala sampai lah Raja Zulkarnain. Ya, tak jamun. Masa Nabi Musa namanya salah. Waktu keluar Raja Zulkarnain kepada tempat Ya'juj wa Ma'juj itu, maka ditutup akan jalan yang ia keluar ke negeri yang lain itu dengan pugutup, dengan tembaga dan besi. Jadi oleh Nabi Zulkarnain, Raja Zulkarnain nyukuh yang tukang tuk tempat kediaman Ya'juj wa Ma'juj. Sehingga dia haji tubi entak orangnya kaki kurik-kurik sagai dia. Kena yaikun Ya'juj wa Ma'juj ya, Ya'juj wa Ma'juj kurik-kurik gunung. Yang sebab gunungnya kagetup le Nabi le Raja Zulkarnain zaman. Ngempu getup iaitu ngen buso dan tembaga. Buso gelelehkan buso dan tembaga gesatukan sehingga getuplah. Hanya hana jebol ke bekas benteng ji kecuali sehingga huruf kiamat baru jebol. Tapi jika jamun si kana ji, cuman hana keluar kepada belahan bumi yang didiami oleh manusia. Nyukur dalam tafsir makanannya ji sapi, makanannya kerbau, makanannya bahkan manusia. Sebabnya manusia raya, manusia raksasa, raya manusianya. Tak untuk nak gebah keturunan daripada ini. Yang jelas ile nyukumunno keadaan Ya'juj wa Ma'juj uronyo ji kana di kenai dudau kajamun kana di ji. Yang ke di negeri yang gebah kuno ju. Ji tak jamunkan dari Sabah Nanggro berpindah kepada negara yang lain berbuat pasir. Kadang gebah dalam surat Kahfi inna ya'juja wa ma'juja musiduna fil ard. Berbuat pasir mereka itu, berbuat kemungkaran mereka itu. Nyan Ya'juj wa Ma'juj. Yang ke yang uronyo kagetup gunung yang tempat di hanjit tubit kena. Cuma sagai ji kurik sagai. Gepegah selama azan mantang berkumandang di atas permukaan bumi, maka ji hanjit tubit kena. Yang kejit lada murun terpengaruh dengan pengaruh Dajjal dah kena ju. Hanjit azan raya-raya itu kelebih tubit Ya'juj wa Ma'juj tengok. Selama azan mantang berkumandang, nyu hanjit tubit ji. Cuman azan ada bumo kah nak putuh-putuh. Ija nak putuh-putuh azan sambung-sambung je. Kan lagi bak Sabah Nanggro katanya apa? Putuh pandai nam sambung pada sembahyang. Tapi yang sambung je. Dia tanya kalau tak sembahyang ni kau beri tamang subuh. Ada yang memang bala subuh sih, ada yang memang katrip bala subuh, kadang nasi yang kalau ndem sambung dalam kadang daerah yang asal. Jadi nyan azan mesti kau dunia sambung-sambung. Hana putuh-putuh je azan. Kursen lagi urung tawaf hana putuh-putuh. Hana putuh-putuh. Kah sehingga ji pi hanji tubit nah. Kemudian ketahui olehmu bahwasanya segala anak Nabi Nuh itu 3. Jamun nilai anak Nabi Nuh leh. Yang sang hanaruh yang siro yang kakaram ji ya. Kan'an siro yang kakaram. Karena anak Nabi Nuh yang karam Kan'an. Nyulhe yang melahirkan keturunan bertigom dunia. Anak yang mati dengan ju. Siapa namanya? Pertama Sam, kedua Ham, ketiga Yafis. Yang lahir. Sam, Ham dan Yafis. Maka Sam itu bapa segala Arab, keturunan bangsa Arab dan Ajam dan bangsa Rum. Jadi nenek moyang daripada Arab, kaum Arab, bangsa Arab dan juga bangsa Ajam dan Rum adalah daripada anak Nabi Nuh yang namanya Sam. Sebab oleh yang kekabih punah manusia adumkan manusia lem udip atau rum bumo dari keturunan Nabi Nuh. Olehnya Lem dan Ham. Hamnya adalah bapa daripada negeri urung awak Habasyah dan Zanji dan Naubah. Hanya nama suatu daerah. Hanya petaanya tuh putranya maksud ini lagi Zanji. Zanjinya je awak pura Afrika. Jadi keturunan takkan Hamnya melahirkan keturunan Afrika. Keturunan Habsyah dan Yafis itu bapa Turki, awak Turki dan Barbari nyoleh teh daerah teh nan ni ada daerah teh yang jelas ile keturunan tersebut nyo pudakeun saboteuk kana yang selain Afrika Eropah. Jadi menyo Yafis ingat aju menyo Ham bodo menurunkan awak Afrika, sedangkan Yafis menurunkan termasuk awak Eropah. Dan Saqalabah dan keturunan Saqalabah kekeun dan Ya'juj wa Ma'juj ya.
Nyo patah timuh Ya'juj wa Ma'juj dari keturunan Nabi Nuh Yafis. Dari Yafis ya. Dari Hinanan. Jadi Yafis nyo bangsa Turki ya. Ji hangke termasuk India dalam sejarah di India, sebahagian Asia Tengah, Eropah nyo adalah dari keturunan Yafis. Jadi menyo bapa menyo Sam adalah nenek moyang awak Arab serta Asia, termasuk Asia angka Ajam ini. Olehnya lagi hamnya nenek moyang dari Afrika, sedangkan Yafisnya nenek moyang dari awak Eropah, keturunan awak Eropah. Nyu dari Yafis, termasuk Hinan adalah Ya'juj wa Ma'juj. Yang seketurunan awak Eropah. Bermula Turki itu kata kil daripada Ya'juj wa Ma'judnya. Turki nyo naken kil, tapi hanya keturunan dari Ya'juj wa Ma'juj yang wak Turki. Dan pada satu riwayat ada juga diceritakan bahwa adalah Nabiullah Nuh itu 2 orang. Nabiullah Nuh itu 2 orang. 2 orang putra maksudnya. Nak tinggal, makanya tentang Nabi Allah Nuh juga bahwa adalah anak Nabi Allah Nuh itu 2 orang. Seorang nama Ham, ialah jadi raja di benua Mesir, dan nama seorang namanya Yafis ialah jadi raja benua Hindustan. Maka Yafis itu bangsa Arab ya, ia beranak akan Aj dari Yafis. Yafis itu bangsa Arab, ia beranak akan Aj. Yafis telefon Aj, dan ia artinya anak beranak ia akan Aujun Iwaj. Dan ia beranak akan Unuk. Unuk nya udep mentang bak masa Nabi Nuh, karena Nabi Nuh kan 1000 tahun umur kan. 1000 tahun umur. Jadi keturunan Nabi Nuh merupakan kalau kan berarti nyo hanali Nabi Nuh sampai unuknya udep masa Nabi Nuh kepada keturunan baru. Jadi bunuh Yafisnya kan Nabi Nuh. Nyan adalah beranak akan Aj, beranak akan Iwaj ataupun Aujun. Sedangkan kemudian ijih beranak Unuk, dan ialah yang disuruh Nabi Allah Nuh alaihissalam mengambil kayu berbuat batra. Jadi Nabi Nuh geperintah unuknya unuknya manusia raksasa yo. Raya kata jihyo ngen Nabi Nuh bawa tanya daripadanya keturunan Nabi Nuh, dan adalah ia terlebih besar lagi panjang. Hanya unuknya keturunan Nabi Nuh yang kebak unuknya geperintah Nabi Nuh untuk yang minta kaya yang buka kapai kena. Ya, lagi panjang raya tak dan panjang itak tak iji. Bahwa laut itu dijalankan dia hingga mata kaki. Laut itu mainan nya unuknya. Berarti keturunan Nabi Nuh ya. Cuma menyo laut itu main. Putar pegang teman dah bena urang. Etna lah dalamnya laut ya masya-Allahnya dapat menenggelamkan pu barangkapu kan. Tapi je itu main ni. Nya kan cerita dongeng kan. Cerita dongeng. Ulama pegang hingga mata kaki juga. Setelah itu maka unuk pun pergi kepada sebuah negeri, hampir negeri Rum ya, yang dekat negeri Rum. Jadi Allah unuknya ji mengambil kayu untuk pegat kapai Nabi Nuh, hojak dudo ji ijak usaboh nangrau, yaitu yang dekat dengan negeri Rum. Maka berkata ia kepada raja negeri itu, kalhe ji kaya minta kaya dalam beli gede puau ke Nabi Nuh. Kemudian ji hijak usaboh nangrau ikun bak raja yang nalan nangrau tersebut. Putra ikun bak rajanya, carikan olehmu akan daku akan isteri, hanya ubina nurium. Ini pegah ikun depan rajanya, minta kelung tiro urinam tiro isteri. Maka jika tiada kamu cari akan dia, niscaya aku kemih akan negeri ini. Ya, kemih kan? Apabila gata hantar temita tiro urinam kelung, nyo nanggro nyo longtong i demanyo karam nanggro. Itu ini, yang diancam ini. Kami kan to'i kan negeri ini. Demi didengar raja itu akan katanya itu. Pada gedengar dari raja ipegah le unuk lagi nyan, maka raja pun heran, hirun raja. Maka sumpah wazir. Wazir yang ke wakil raja, di bawahan raja. Panglima raja.
wazir raja gekeun le wazir raja itu, ya tuan, jika dikemihnya akan negeri kita ini niscaya karamlah nya menyuji hitoh i bak nanggrau katanya nyo karam je ku tsunami nyo nanggrau katanya ha cuma bina dulu dik nak ke i nya itu kenje ke karam. Maka lalu bersabda raja watai ka gedinga lagi nya penyampaian wazir gekeun le raja itu kepada unuk, gekeun le raja bak unuk, baiklah kami cari akan dikau akan istri. Je penyemenan kamu akan minta urang ginang istri untukmu, tetapi kami minta tangguh kepada engkau hingga 12 tahun. Tapi prehile dikna preh 12 tahun. Domita darah baru dia tiro 12 tahun. Pakemenan karena kami lihat daripada ilmu nujum kami. Karena kamu kalen, kamu dengar gepegah li ahli-ahli peramal kamu adalah istri engkau itu lagi bunting di dalam perut ibunya. Nyan perumoh kata, nyan calon perumoh kata, nyan mantang lang kandungan. Jadi 12 tahun tu engkau raya. Dia usia urang 12 tahun nyan baru dapat kahwin. Ya, yang benar. Nyamban gepegah li raja yan. Nyamban cerita lagi bunting di dalam perut ibunya. Demi didengar oleh unuk akan kata raja itu, maka ia pun terimalah. Lalu ia kembali. Ya, jadi menanglah diterima. Jadi hanya diganggu daerahnya kan. Kaji berangkatlah lain. Setelah itu maka menyuruh oleh raja. Cuma ke kapeh geduk raja lananggronya bersama rakyat ge. Kiban caranya takut ro ilang 12 tahun ke ji. Tah anian ge suruh oleh raja, ge perintah oleh raja kepada wazirnya dan segala rakyatnya. Kerja keraslah raja serta panglima-panglima rakyat-rakyat, yaitu membelanjakan beberapa harta. Ya. Membelanjakan beberapa harta, maka diperbuat sebuah bukit yang besar rupa dengan rupa perempuan, seolah-olah bukit itu seperti laku perempuan yang tidur. Ya, bukit berarti gepegot. Gepegatlah dengan harta yang didapatkan mentigom manusia ini artinya seluruh rakyat yang nalananggro gepegat bentuk siraurina berarti sabah ubi gunung payah pegat lagi siraurina yang tertidur yang geik dan di sisinya di dalam bukit daripada segala diisi yang mana diisinya di dalam bukit daripada segala daging binatang. Jadi sebab ibugat manusia cuman ubi bukit ubi gunung ibugat hero manusia urinang yang cuman lang perut urinangnya abaknya ke patung tak kena jadi pegat ipaso daging binatang atau binatang. Maka tatkala sampailah janjinya unuk itu kepada 12 tahun, maka ia pun datanglah. Pada kata 12 tahun yang unuk pun ijaklah barajanya serta katanya akan raja itu, manakah yang engkau janjikan padaku? Ikun pak raja teh yang kata janjikan gelung lung minta siro istri. Maka ditunjukkan oleh raja itu akan bukit yang diperbuat itu. Maka kepetunjuklah ipat darah baru kekah yang menyobat rasanya. Bukit ipat darah baru kekah. Maka lalu atai kala lepak hiraurina ai ubi gunung sesuailah ijih pi. Cukup raya haji. Maka lalu dijima oleh unuk akan bukit itu. Dijimaklah le unuknya akan bukitnya, maka jadilah ulat daripada sebab bercampur daging yang di dalam bukit itu dengan mani unuk itu, maka lalu jadi Ya'juj wa Ma'juj yang empat asal usulnya. Yang ke dari hinan kepada Allah Ta'ala, yang ke dari keturunan manusia raksasa unuk yang dijimak bukit dengan seizin Allah kan. Kepegat dari sperma jadi Ya'juj wa Ma'juj. Ini mantan bersambung ceritanya kajian mantan dan tersebut di dalam Raudhah hadis. Dalam riwayat hadisnya ini tanda tersebut di dalam riwayat hadis. Kajiannya wallahu a'lam bishawab. Putana perlahan ayam. Nah, kana gimana kaji? Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam.